Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада идҵала: 10 тоннак рҿынӡа агуманитартә цхыраара Аԥснынтә Донбассҟа амҩа иқәуп. Ари хықәкыла аԥсуа еибашьцәа рзы иҟаҵоу цхыраароуп. Апоет, асахьаҭыхҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Нугзар Лагәуа ирҿиаратә хәылԥазы мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Иабанӡаздыруеи сахьынхо, аҵара ахьысҵо сықалақь аҭоурых? Абас ахьӡын Аҟәа араион ашколқәа рҵаҩцәа алархәны имҩаԥгаз аицлабра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала: агуманитартә еидара рыманы Донбассҟа амҩа иқәуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Абар хәынтәуп Аԥснынтә Донбасс агуманитартә цхыраара аиуеижьҭеи. Уажәы хықәкыла Донецктәи Жәлар Республикахь Аԥснынтәи хатәгәаԥхарала еибашьра ицаз ацхыраара рыҭоуп. Донбассҟа амҩа иқәуп афатә, аӡы, амаҭәа, ацәарҭамаҭәа уҳәа зынӡа 10 тоннак аидара. Агуманитартә цхыраара ҟаҵоуп аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә еиԥш ауааԥсыра рҟынтәгьы. Аԥсны апрокуратура хада аҭҵааратә усбарҭа атәыла ашәарҭадаратә маҵзура имҩаԥнагаз аоперативтә ԥшааратә усура алҵшәақәа шьаҭас иҟаҵаны ашьауӷатә ус хацнаркит акультура ԥасатәи аминистр Гәдиса Агрба иганахьала. Иара ахара идҵоуп имаҷымкәа аҳәынҭқарратә мазара бжьигеит ҳәа. Ашьауӷатә ус хацыркуп иара убас ари ацәгьоура далахәын ҳәа иԥхьаӡоу Надир Џьинал. Атәыла апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Руслан Ҭырқьба ишьақәирӷәӷәеит ахарадҵаратә лкааи ашьауӷатә уси аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны былтәы ԥасатәи адиректор хада Беслан Аҩӡба иганахьала. Имаҵзура ихы иархәаны 147 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аҳәынҭқарра аԥара ибжьигеит ҳәа. Аус ахәаԥшразы Аҟәа ақалақьтә усбарҭахь инашьҭуп. Мшаԥымза 19 рзы аинтернет ҳақәа рҟны ицәырҵит анонимтә информациа. Бзыԥҭа иахьаҵанакуа идырым хаҵак ашкол хәыҷқәа ргәыбзыӷны рӷьычра иҽазишәон ҳәа. Ас еиԥш афакт ҳәа акагьы шьақәыргылаӡам. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа агәаҭара мҩаԥыргоит ицәырҵыз аинформациа инамаданы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауааԥсыра рахь адырра ҟарҵоит иҟоу аинформациала аминистррахь арзаҳал аӡәгьы ишалаимҵац азы. Убри ахҭыс инамаданы ааԥхьара ҟанаҵоит ҩаԥхьа иҵаҵӷәыдоу аинформациа ауааԥсыра ирыдала-дмырҵәаларц азы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ареспубликатә наркологиатә диспансер аус шауа гәеиҭеит. Амедицинатә усбарҭа аҳақьым хада Ирма Нуаԥҳа излазгәалҭаз ала, иахьазы араҟа 10-ҩык рҽырхәышәтәуеит. Аминистр ауадақәеи алабораториеи рҭагылазаашьа гәеиҭеит. Апалатақәа рҟны арҽеиратә усқәа рымҩаԥгара аҭахуп ҳәа алкаа ҟаиҵеит. Адиспансер аиҳабы илҳәеит ахәшәқәа зегьы рыла ишеиқәшәо, уи аганахьала уадаҩра шыҟам. Апоет, асахьаҭыхҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Нугзар Лагәуа ирҿиаратә хәылԥазы мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ажәабжь иашьҭаҵоит ҳкорреспондентцәа. Асахьаҭыхҩы, апоет, атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа ирҿиаратә хәылԥазы ашҟа инаԥхьаз рыбжьара иҟан акыр шықәса аус ицзухьоу, ибзиан дыздыруаз, қыҭак ицалҵыз иҩызцәа, иқәлацәа. Ас еиԥш ахәылԥаз аиҿкаара абзоурахеит аҵарауаҩ, журналист Екатерина Бебиаԥҳа иҟалҵаз аԥшьгарала. Лара илҳәоит, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны, арҿиаҩы ҵыԥх 65 шықәса ихыҵра инарҭбааны азгәаҭара шзалыршамыз. Уажәтәи ҳаиԥылара уи ахарҭәаара хықәкыс иамоуп, лҳәеит лара. Иахьа ҳара, иколлегацәа, ҳгәырӷьара ҳәаак амаӡам. Ас еиԥш иҟоу ауаҩ нага, аҟазара аҟны акырӡа џьабаа збахьоу, зажәа наго, зашәа наго ауаҩы изкны абри аҩыза аиԥылара ахьымҩаԥаҳго ҳара ҳзы иразҟуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Арҿиаратә хәылԥазы аартуа иеизаз идырбан Екатерина Бебиаԥҳа Нугзар Лагәуа изкны иаԥылҵахьаз афильм «Ацыԥҵәаха». Нугзар Лагәуа акыр шықәса асахьаркыратә ҟазара иазааԥсахьоу дыруаӡәкуп. 160 инареиҳаны иусумҭақәа изныкымкәа Аԥсни уи анҭыҵи ацәыргақәҵақәа ирылахәын. Иҭыхымҭақәа аҳәынҭқарратә галереиаҿы еиԥш ахатәы галереиақәа рҿгьы иҟоуп. Аиԥылара аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа раҳәо Нугзар Лагәуа иҳәеит, инапы злаку арҿиара дазнеирц азы имариамыз амҩа дшанысыз, аҟаза ари еснагь аҿыцра алазгало, зырҿиаратә мҩаҿы аԥынгылақәа риааира гәҭакыс измоу аӡә шиакәу. Даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьымҩахыҵыз, ижәдыруеит аамҭа уадаҩқәа ҳрылсны ҳаауеит. Абарҭ аамҭа уадаҩқәа зегьы-зегь ԥышәароуп, аха ҳара ҳаҟоуп иахьа зегь реиҳа иԥшьоу Аԥсны аҭыԥ аҿы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы. Араҟа аҿар еиҵаҳааӡоит, араҟа аҿар ирызҳауеит, араҟа наҟ-наҟтәи Аԥсны аԥеиԥш зегьы алахьынҵа ахьырыӡбо ҭыԥуп. Убри аҟынтәи маҷӡак иадамзаргьы, саргьы сыхәҭак убра исзалаҵозар, даара инасыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Арҿиаратә хәылԥазы иалахәыз еиҭарҳәон изнысхьоу еиуеиԥшымыз ахҭысқәа, ажәеинраалақәеи апародиақәеи ирыԥхьон. Ҳаԥсуа милаҭ ду ҳатә культураҿы иҟоуп ауаа, збаҩхатәра иаразнак ианҩыҵшәа нахыс еицгәарҭо, урҭ хрантә иуҿаԥхо лашарак рыцуп, иаразнак рымҩа каххаа идырԥхоит, аԥсҭазааратә мыҟәбабарақәа зегьы уаарылган, дара рахь ухьадырԥшуеит. Урҭ Анцәа абаҩхатәра злеиҵаз, иареи дареи есымша еигәныҩларц ахьтәы цҳа зызхиҵаз илаԥш хаа зху роуп. Урҭ аамҭа ааныркылоит, идыршанхоит, иҳаҩсны иршьҭӡом еимгеимцарактәи аԥшӡара зқьышықәсала ҳажәлар ирзынхаша аҵакы арҭоит. Ус дцәырҵит алитератураҿ Алықьса Гогәуа, амузыкаҿ Ражьден Гәымба, асахьаҭыхраҿ сара стәала Нугзар Логәуа. Нугзари сареи класск аҿы ҳтәан, ҳара ҳахьтәаз ҳашьҭахьҵәҟьа итәан Нугзари даҽа Ҵәыџьба Миран ҳәа ҷкәынак. Аурок аҿы ҳаштәоу асахьа ҭихуан Нугзар. Асахьа ҭихуан, Амиран иаҵеиҩуан, нас иршәны ҳаԥхьа иқәдыршәуан. Дара ҭынчӡа итәоуп, ҳара аччара ҳалагон, иагьахьа хәлаанӡа ус ҳзыруан. Арҵаҩцәа ҳаҳдыргылон, иҟалеи, ишәыхьи ҳәа. Иҳахьыз ҳәа ухаҵазар идырба. Еснагь Ҷлоуаа Баграт ипоезиала ҳааӡан, ҳәарада, есымша ашкол аҿы иҟан алитературатә кружокқәа. Иахьагьы игәхьаазгоит убарҭ ҳакружокқәа, Алик, ишәгәалашәоит зегь ара итәоу Ҷлоуаа, даара агәыбылра, алитература, апоезиа агәыбылра ҳаркны ҳрааӡон ҳашкол аҿы. Нугзар Лагәуа ибзоурала Очамчыра араион қыҭақәак рҿы иаартын асахьаҭыхразы ашколқәа. Уаҟа иалыркаауан аҟазара злаз ахәыҷқәа. Иара убасгьы арҿиаҩы ибзоурахеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҿыханҵеи адизаини ркафедра аартра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, ашықәс нҵәаанӡа ари акафедра факультетны аҟаҵара шазԥхьагәаҭо. Асахьаҭыхра азыҳәан Ҷлоу иааиртит аҩыза ашкол, уи иоуп иаазыртыз. Нас дрыцхрааит сара сқыҭаҟны Гәыԥ. Уагьы иаадыртит абри аҩыза. Кәтол иаадыртит, Дәрыԥшь иаадыртит. Нас аамҭа анааи, ауниверситет аҟны иаԥаҳҵеит абри аҩыза азанааҭ. Иаартуп иаарласны, абри ашықәс иалагӡаны, ари ашықәс, 90 шықәса ахыҵра иазкуп ҳара ҳуниверситет иҟаҳҵо зегьы. Абри ашықәс нҵәаанӡа шәара шәыҟәша ифакультетхароуп. Ахәылԥазаҿы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба аусмҩаԥгатә иалахәыз ирылеиҳәеит атәыла ахада иусԥҟала аҟазара арҿиареи аԥсуа культура аӡыргареи рус аҿы илагалаз Нугзар Лагәуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы шихҵо. Нугзар Лагәуа ҭабуп ахиҳәааит Аԥсны анапхгара ихырҵаз ахьӡ ҳарак азы. Атәыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ашықәс нҵәаанӡа аҟаза Нугзар Лагәуа хаҭалатәи ицәыргақәҵа мҩаԥыргараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иабанӡаздыруеи сахьынхо, аҵара ахьысҵо сықалақь аҭоурых. Абас ахьӡын Аҟәа араион ашколқәа рҵаҩцәа алархәны имҩаԥгаз аицлабра. Аицлабраҿы зҽалзкааз ашкол хәыҷқәа арҽхәагатә бӷьыцқәа ранашьан. Аԥсуа театр ахь абилеҭқәа ҳамҭас ирыҭан. Диоскуриа, Себастополис, Сухум-Кале. Ақалақь акырынтә ахьӡқәа шаԥсаххьоугьы, иара шыҟац иаанхоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа, шьҭоуп амшын аԥшаҳәаҿы. Ганкахьала иара ашьхақәа ирыхьчоит, даҽа ганкахьала Амшын Еиқәа. Еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа ирхаану архитектуратә баҟақәа еиҭарҳәарц ирылшо рацәоуп. Аҟәа араион ашкол хәыҷқәа адырра ҳаракқәа аадырԥшит, иабанӡаздыруеи сахьынхои, аҵара ахьысҵои сықалақь аҭоурых захьӡу аицлабраҿы. Ҳара ҳанхоит Анцәа иҳаҭәеишьаз атәыла ссир, иԥшьоу атәыла, быжьныхак зхылаԥшуа, зегьы рхазы ирҭаху адгьыл аҿы. Ҳажәлар Анцәа иҭахны иишаз жәларуп, аҟазшьа ссирқәа рымоуп. Аицлабра шьақәгылан ҩ-хәҭакны. Актәи ахәҭа, адыргатә бӷьыц, алахәылацәа еиҭарҳәон ркомандақәа рыхьӡ, рықәгыларақәа авидеоанҵамҭала ихаҭәаан. Акомандақәа: Аԥхьагылаҩ, Ахьышьҭра, Аибаркыра, Шьараҭын, Диоскуриа, Алашарбага, Ауасиаҭ, Ахҿа уҳәа аԥсуацәа рхан. Ахҿақәа еснагь имазеин, аԥсадгьыл ахьчара иазыхиан, абаашқәа ирҩызаз ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахон, абиԥарала еимдо, ҳҵаси, ҳқьабзи, ҳбызшәеи, ҳаԥсуареи мырӡуа иааргон. Аҵара шықәса аламҭалаз Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа ашкол хәыҷқәа ҳаҳҭнықалақь аҩнуҵҟа аныҟәарақәа рзеиҿыркааит. 50-тәи ашықәсқәа раан аҿиара бзиа змаз ақалақь ахаҿра, амҩадуқәа уҳәа ахәыҷқәа иахьынӡардыруа аарԥшра иазкын ашьапыланыҟәара. Убла хнакуеит Аҟәа аԥшӡара. Уи аԥшӡара асахьаҭыхыҩцәа ҳаҭрақәа Лагариои Вазовски рҟазараҿы иаадырԥшхьан. Ҵабыргуп, ихәыҷума, идуума аԥсадгьыл, уи уԥсы злоу адгьыл ауп, изыԥсадгьылу изы уи зегьы иреиӷьуп. Убас ауп, Аҟәа ихәыҷызаргьы, аԥсуа зегьы рзыҳәан дунеик иаҩызазароуп. Аконкурс аҩбатәи ахәҭа шьақәгылан азҵаарақәа рыла х-етапкны. Аҟәа иазку аргыларақәа, абаҳчақәа рҭоурых, иара убас аҳҭнықалақь иаҭаахьоу еицырдыруа ауаа ирызку ахҳәаақәа, Аԥсны аҭоурых уҳәа ирацәан аинтерес зҵаз азҵаарақәа. Аҵаҩцәа ракәзар, инҭырҳәцааны азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵон. Декларация о государственном суверенитете Абхазской АССР. Верный ответ. Аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит ахԥатәи абжьаратә школ. Вероника Зазиан 10-тәи акласс аҿы аҵара лҵоит. Лара актәи аҭыԥ аанызкылаз агәыԥ «Ахьыбҿар» далоуп. Дара ргәыԥ аурыс школ ишаҵанакуагьы аԥсышәала иқәгылеит. Мы заранее это всё проговаривали, всё репетировали с учителями абхазского языка, каждое ударение, как мы произносим, и это всё заранее было подготовлено, да. Да, да. Мы и переводили тоже, и поэтому каждый из нас понимает, о чём он говорит и что именно он хочет донести до зрителя. Да. Этот конкурс был действительно очень долгожданным, мы к нему готовились на протяжении 2 месяцев, и я рада, что это дало результат. На самом деле, мы очень рады, что выиграли этот конкурс. Аҩбатәи аҭыԥ еиҩыршеит 10-тәии 6-тәии ашколқәа, ахԥатәи аҭыԥ аҩбатәии 14-тәи ашколқәа. Ҳара 10-тәи ашкол акоманда ҳауп, иахьа ҳшкол аҿы имҩаԥысуан аусмҩаԥгатә ҳара ҳҭнықалақь Аҟәа аҭоурых азы. Са сгәаанагарала, даара иаҳгәаԥхеит. Маҷк ҳзымхаӡеит, убри азы аҩбатәи аҭыԥ ҳгеит. Аусмҩаԥгатә иалахәын ас еиԥш иҟоу аицлабра аԥшьызгаз Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭеи иара убас ақалақьтәи еизара адепутатцәеи. Дара зегь гәахәарыла ирыдыркылеит ахәыҷқәа рықәгыларақәа. Ари апроект шықәсык аҩнуҵаҟа аус адырулон арҵаҩцәа Аԥсны аҭоурых рызҭоз. Ахәыҷқәа зегьы гәык-ԥсыкала ирыдыркылеит. Шықәсык аҩнуҵаҟа ҳахәыҷқәа иҭырҵааз ҳаҳҭнықалақь иахьа алкаа ҟаҵо иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳарҵаҩцәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, зегь раԥхьа иргыланы. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳахьынхо ҳаҳҭнықалақь шәареи сареи бзиа иҳамбар, шәареи сареи аҭоурых ҳамҵар, нас изаанҳажьуда? Ишыжәдыруа еиԥш, хышықәса раахыс ачымазара иахҟьаны, адунеи аҿы иҟоу ачымазара иахҟьаны, абри аҩыза аицлабрақәа ҳзымҩаԥымгацызт. Иахьа сгәы иаанагоит, гәадурала ирыдыркылеит ҳәа абри аҩыза аицлабра ахьымҩаԥаҳго. Ари аҩыза аконкурсқәа мҩаԥгатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ахәыҷқәа еиднакылоит, бзиа еибанарбоит. Ахәыҷқәа рдыррақәа ахәшьара рырҭон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтә ааԥхьара змаз аҭоурых акафедра арҵаҩцәа. Иахьатәи аконкурс даара ибзианы еиҿкаан, иҭабуп ҳәа раҳәар ҳҭахуп еиҿызкааз зегьы. Хаҭала арҵаҩцәагьы, избан акәзар ахәыҷқәа даара ибзианы иазыҟаҵан, иара азҵаарақәа иқәгылазгьы имариоуп ҳәа ҳазҳәом, избан акәзар даара иҵаулоу азҵаарақәа шьҭыхын, иазгәоуҭаратә иҟоуп ахәыҷқәа даара ибзианы ишазыҟаҵо. Нас аконкурс конкурсуп, убри азын аӡәы актәи аҭыԥ иҭатәын, аӡәы аҩбатәи аҭыԥ иҭатәын, аха убыс ибзианы еиҿкаан иара аконкурс, асшьара ахәшьарақәа ақәыргыларагьы мариан азыҳәан, сгәы иаанагоит, аӡәгьы нас игәы наҳмырхеит ҳәа. Аицлабраҿы зҽалызкааз ашкол хәыҷқәа арҽхәагатә бӷьыцқәа ранашьан, Аԥсуа театр ахь абилеҭқәа ҳамҭас ирыҭан. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи аҟны иазгәарҭеит Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Лилиа Ҟаитан лиубилеи. Аҵара-ааӡаратә процесс амҩаԥгара анаҩсгьы лара ажәеинраалақәа лыҩуан. Иҭыҵхьеит акымкәа авторс дызмоу ашәҟәқәа. Шәахәаԥш Гәдоуҭатәи араион телехәаԥшра авидеоҭыхымҭа ахархәарала ари ахҭыс иазкны ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Арҵаҩы, ааӡаҩ, апоетесса Лилиа Ҟаитан лиубилеи лыдырныҳәаларц аиԥылара ашҟа инеиз рхыԥхьаӡара маҷыҩӡамызт. Дара зегьы иазгәарҭон лара лҟазшьа хадақәа ишыруаку аԥсадгьыл абзиабара. Убасҵәҟьа илааӡеит лыхшарагьы. Иахьа лара лоушьҭымҭацәа абжьаратә школқәа анапхгара рзыруеит. Исызшәаҳәом, иашаҵәҟьаны, сыԥсҭазаараҿы заҟантәы исгәалашәахьоу сырҵаҩцәа рыԥхарра, заҟантәы исгәалашәахьоу шәажәа ааӡага, шәажәа ҟәышқәа. Гәыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп аԥсҭазаараҿы агәҽанызаара иҳашәҭаз азы. Лили Ҟаитан аус ахьылуа абжьаратә школ аҿы ҳаҭыр лықәуп, лажәа иазыӡырҩуеит. Лусура ахә ҳаракны иршьоит араион аҵараҟәша анапхгарагьы. Аҳаҭыр шәҟәы ланашьоуп Ҟаитан Лили Жьагәа иԥҳа шықәсы рацәала аҿар аҵарадырҵареи рааӡареи аҟны иаалырԥшыз аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи рзы. Ламысла, ҭакԥхықәрала лусура дахьазнеиуа, лԥышәеи, лдырреи, лбаҩхатәреи, иара убас лнапы злаку аус ахь илымоу абзиабара иабзоураны ллагалақәа иахьырацәоу аҵара-ааӡаратә процесс аҟны. Аиубилиар аус лыцызуа лҩызцәа иазгәарҭон аҵара-ааӡара аус ҳаҭырла азнеира зегь раԥхьа ишлыргыло. Аԥышәа рацәа змоу арҵаҩы илҿуҵааша рацәаӡоуп. Арҵаҩратә еилазаареи аҵаҩцәеи рыбжьара илымоуп апату ду. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп, Лили Жагәа иԥҳа, агәабзиара, аизҳара, ақәра ду. Анцәа ишәиҭааит амч, иҵегьы шәаԥхьаҟа ирацәаӡаны, шәаԥхьаҩцәа зыргәырӷьаша ашәҟәқәа ҭжәыжьуа, ишәыҩуа. Инаӡалааит еснагь шәыгәҭакқәа. Ахәылԥаз ашҟа инеиз Лили Ҟаитан дырзаԥхьеит лхатәы жәеинраалақәа, иҭабуп ҳәа ралҳәеит илзыҟаҵаз агәцаракразы. Рылақәа ҭра иҳахәаԥшуеит иахьа абарҭ ҳаҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа, абарҭ абас иахьа абра, рхы ақәрымҵазҭгьы, изыҟалар ҟалон иахьатәи ҳаиқәшәарагьы. Ҳанеиқәшәозаалак абзиарақәа рзыҳәан ҳаиқәшәо Анцәа иҳәа. Иазгәаҭатәуп ахәылԥаз аҿы Лили Ҟаитан лажәеинраалақәа убасгьы ишрыԥхьаз ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә литературатә премиа анашьаразы аиндаҭлара рылаҳәоуп. Апремиа ранашьахоит акьыԥхь збахьоу аԥсуа сахьаркыратә литература илагала дуны иаланагалаз апоезиа, апроза, адраматургиа ажанрқәа ирыҵаркуа аҩымҭақәа. Аиндаҭлара рҽаладырхәырц рылшоит автор, мамзаргьы авторцәа, аҩымҭақәа равторцәа ргәыԥ, ауаажәларратә еиҿкаарақәа, аҟазаратә хеилакқәа, ажурналқәеи агазеҭқәеи рредакциақәа. Ԥхынгәы 20-нӡа аконкурс ахь адокументқәа рыдыркылоит Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа акомиссиа абри аҭыӡҭыԥ ала. Аҟәа, Лакоба имҩаду 21, Аԥсны акультура аминистрраҿ. Ишәызцәырҵуа азҵаарақәа еилышәкаарц шәылшоит шәекранқәа рҿы ижәбо аҭелқәа рыла. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынла амш шәшьуп, ахәылбыҽха маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.